Kararag kasakbayan ti Misa. O Diyos ko, tulungan nak tapno napasnek ti panakimisak. Ay ayate ka Jesus ko, iragpin mo kad daytoy luwalok kadagita karkararag mo. Idaton ko daytoy amisa, ti sumaganad a panggep. Umuna, agpa ayaten ken pagrukbaban da ka kuma digiti amin at tao. Ayaten ken amwenda ka. May kadwa, agpaaya pagyaman ko kadigiti adu nga imbag ng parabor mo. May katlo, agpaay apanggunod ko ti pakawan kadigiti basbasol ko. May kapat, tapno pangragpat ko ti grasya amasapol ko ken digiti sabali at tao. Apo Birhen Santa Maria, ken dagay amin nga anghel ken sa santo ti Dios. Nang runa kada kayo ang mapadayawan iti daytoy amisa. Tulungan dak tapno napasnek ti panagimisak. Amen.
Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Rambak, fiesta, ti panagbunyag ti Apo. Manan nga panangiparangarang ti Dios ti kinasya sino na kada tayo. Dios ang nakikaysa, Dios ang mga ayat. Ti panagayat na kada tayo nakikadwa, nakikaysa, iti kasasaad tayo nga managbasol. Tapno may parangarang na nga kailalaan na tayo, ay ayatan na tayo, ipatpatag na tayo. Agkurang tayo, iti panang subad, kan panang subalit, panang sungbat, ti ayat ti Diyos kada tayo, agbabawi tayo, kadagiti nagkurkurangan tayo, iti panagayat tayo kenkwana, ti aglaplapusanan ngayat na nga sinubadan tayo kiti iti kinasukir, kinatangkan ti ulo tayo, kan kinatangsit tayo kenkwana. Magbabawi tayo, kadagiti basbasol tayo, tapno may kariti ang makiranod, kadagiti na santuan na misteryo. Agkompesarak iti Diyos, ama nakabalin amin, ken kada kayo matkakabsat, tasyak nakabasulak, iti panunot, sa o aramid ken liway ko, basul ko, basul ko, basul ko unay, isong agpakpakaasya ken Santa Maria Agnanay na Birhen, kadagiti amin ng anghel ken sa santo, ken kada kayo matkakabsat, tay kakasira kuma iti Apo tayo a Dios. Kasyan na kami Apo, pakawanam dagiti basbasol mi, katalaan na kamamin ngay turong iti biyag ngagnanayon. Apo, kasyan na kami. Kristo, kasyan na kami. Apo, kasyan na kami. Gloria iti Dios ti kangatuan, kedito'y dagakapya, kadagiti tattao anaimba, ti panagnaknakem na, ibunan nagdaka, itanok daka pagrukbaban daka, daydayawen daka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Apo Dios, nailangitan nga ari. Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika Apo mia Jesu Kristo, bugbugto nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios ket anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, kaasyan na kami. Sika amangika, kadagiti basbasul ti lubong, awaten kadaytoy arararawmi. Sika situtugaw, iti makannawan ti Ama, kaasyan na kami. Gloria iti Dios, ti kangatuan. Yan tangay siksika o Apo, Jesu Kristo iti nasantuan. Siksika ti Apo, siksika ti kangatuan. Iti timpuyog ti Espiritu Santo, iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo, manakabalin kitagnanayon a Diyos, idinabunyagan ni Kristo sa jay karayan Hordan,
Kiti mulog ken kuana ti Espiritu Santo, impablaak mo as sidadag unay nga isuti ay ayatem nga anak mo. Ipaay mo kadi kada kami, anabalbaliwan, anaipasngay, babaan ti bunyag, ket inalam a panakaanak mo, tagtalinaid kami akan kanayon a makayayo ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo ken apo mi, isu a makipagbiag ken makipagari ken ka, ken iti Espiritu Santo, Dios nga agnanayon awan tinggana. Di may basa na adaw iti libro ni Propeta Isayas. Umay kayo da kayo amawaw, ipangagdak ket madaan kayong tu iti biag. Umay kayo da kayo amin amawaw, adto iti danum. Umay kayo da kayo nga awan kwartana. Gumatang kayo iti taroon ket mangan kayo. Umay kayo gumatang iti arak ken gatas. Awan ti masapul abayadan yu. Apay nga aggasto kayo iti saan amakan. Apay nga gaswen yu ti swelduyo ket kaskas di amabisin kayo. Denggenda ket aramidan yu iti bagak. Ket agpennek kaytu kadagiti kasayaatan at taraon. Ipangagdak ita da kayo at tao ket umay kayo kanyak. Umay kayo kanyak ket maadaan kayong tu iti biag. Makitulagak kada kayo ti agnanayon at tulag. Ket itud kunto kada kayo dagiti bendisyon nga inkarik ken ni David. Pinagbalin ko a Pangulo ken agturay kadagiti nasyon. Inaramat ko ang mangipakita kadakwada iti kinatanok ko. Ayabam to dagiti gangganaet a nasyon, di da ka idi amam mo. Ngem ita, si papardas da nga umay tumipon ken ka. Siyak nga apo a Diyos mo, tinasantuan na Diyos ti Israel. Ti mga ramid to kadagitoy, ket ikkang kanto iti dayaw ken dayag. Biru kanyo ti apo, ket agkararag kayo ken kuana. Itataas si degpay. Masapol nga isardeng dagiti managdakdakes ti wagas ti panagbiagda. Ket baliwan da iti panagpanpanunot da. Agsublida kuma iti apo a Diyos tayo, isu a manangaasi ken madadaan a mamakawan. Kuna ti apo, ti panunot ko saan akas iti panunot yu. Ket ti aramid ko, saan akas kadagiti aramid yu. Kas iti kangato ti langit ken ti daga, kas tamet ti kangato ti aramid ko ken ti aramid yu. Nangat nga met ti panunot ko ngem ti panunot yu. Mayarig ti saok iti tudo ken niebe nga agtinag manipod langit, ket sibuganda ti daga. Pagtubwen na dagiti mula, mangtedda iti bukel abin iken taraon. Kastanto met dagiti sao nga ibalikas ko. Aramiden danto nga aramiden dagiti planok, tungpalen danto dagiti amin anang ibaunak. Ti sao ti apo. Agragsak ti mawaw iti nalamiis adanom ti panakaisalakan. Ti Diyos ti mangisalakan kanyak, agtalekak ken kuana, ket awan pagbutngak, ti apo ti mangted iti bileg ken pigsak, wen isu ti mangisalakan kanyak, agragsak ti mawaw iti nalamiis adanom nga mainumen na, kastamet kadagiti tattao ti Diyos no isalakan na ida. Agyaman kayo iti apo, agpatulong kayo kenkwana, ibagayo kadagiti amin a nasyon ti inaramid na, ipakaamuyo kadakwada ti kinatanok na. Kantaan nyo ti apo, gapu kadagiti na indaklan nga inaramid na, iti intero alubong, ipadamag yot iti kasta, abpukaw ken agkanta kuma, kadagiti agnaed ti Sion, na indaklan iti nasantuan a Diyos ti Israel, ket mangipagnaed kadagiti tattao na.
Ti maibasa na adaw ti imo na asurat ni San Juan. Ti Espiritu, ti danum, ken ti dara ti mang paneknek. Anak ti Diyos, ti siya sino man amamati, ani Jesus ti Kristo. Ti siya sino man nga agayat, iti maysa nga ama, ayaten namet iti anak dayta nga ama. No ayaten tayo ti Diyos, ken tungpalen tayo dagiti bilbilin na, daytoy ti pakaamuan tayo nga ay ayaten tayo dagiti anak ti Diyos. Dati panagayat iti Diyos, isu ti panang salimetmet kadagiti bilbilin na. Saan ang makapadagsen dagiti bilbilin na? Agsipud ta amin nga anak iti Diyos, maparmek na iti lubong. Ket babaen ti pamati tayo, agbalaygi amang parmek iti lubong. Siya sino ti makaparmek iti lubong? Awan sa bali no di ti mamati ani Jesus anak ti Diyos. Daytoy na Hesu Kristo, nga imay babaen ti danum ken ti dara. Imay saan laeng nga iti danum, no diket iti danum ken iti dara. Ket paneknekan met laeng ti Espiritu apudno daytoy. Agsipud tapudno ti Espiritu. Talo ti mang paneknek, ti Espiritu, ti danum ken ti dara. Ket agtutunos dagitoy tallo. No patsyen tayo ti pamaneknek dagiti tattao, at addapay kuma apatsyen tayo ti pamaneknek ti Diyos. Nadagdagsen ngamin ti pamaneknek na maipapan ti anak na. Ti sao ti Apo. Idi puso intay luktan, kadagiti balikas. Iti puso intay lukta, Haleluya. Ti Apo adda kuma kada kayo. Ti sumaganad na daw itinasantuan nga ebanghelyo kasinsurat ni San Marcos. Daytoy ti tema ti panangas kasaba ni Juan Amammuniag. Sumarsa kuno kanyak ti maysa nga daan iti dakdakkel apan nakabalin ngem siak. Jak pay maikari nga agrukob amang warwar iti kordon dagiti sapatos na. Bunyagan kayo iti danum ngem bunyagan na kayto iti Espiritu Santo. Kadagidingal daw, simmangpet ni Jesus ang nagapu ijay Nazaret. May sangaili ti Galilea. Binunyagan ni Juan ijay karayan Jordan. Apaman ang nagkasangat ni Jesus iti danom, nakita na ang naglukat ti langit. Nakita na pa'y ti Espiritu Santo akas kalapati a bumababa ken kuana. Adamay sa atimak ang naggapo iti langit, sikat ti anak ko adungdungwag kinunana, maay ayo ak unay ken ka. Ti Ebanghelyo ti Apo. Ay ayatek, akakabsat ko kan Apo tayo nga Hesu Kristo, ket nagtuken ti panawen ti Paskwa. Sumrek tayo iti ordinaryo a panawen. Ti ordinaryo a panawen da kamaten na dagiti panangisursuro ni Apo Jesus ken ti ininot nga panakatungpal ti plano ti Dios a panangisalakan na kada tayo
naggibos iti panagtutok ipapatay ken panagungar ni Apo Jesus. Kadagiti Hudyo gagangay daytoy nga panamunyag, bunyag nga masansan nga mapanda bumatok para iti panakadalos, para iti panakapakawan ti basol. Daytoy ti masansan nga araramiden daket once a week, dagiti lalaki, once a month, dagiti babae, bumatok da nga bumatok, adalatta dayta basit nga pool nga nakasagana nga mabalinda nga bumatukan para ti panakadalos, para ti panakapakawan ti basol. Gagangay dayta agpapan kadagitoy kadagiti daddo mga Hudyo nga urayan da pala ang ngarod ti iya iti Mesiyas ta saan ngarod nga ni Apo Isus para kadakwada isut gapuna nga daytoy nga bunyag ni Apo Isus ket adda na ununeg nga kaipapanan na apay nga napan. Ditoy umuna-unay nga makita tayo nakikaysa ni Apo Isus kadatay nga managbasol. Taraya pan nakipila na kadagiti managbasol nga mapan bumatok, mapan agpaugas iti basol, maugasan da manipod iti basol. Inpakita ni Apo Isus nga maysa nga kas kadatayo. Masansan nga adu dagiti tattao nga mangiparangarang iti pannakikaysada kadagiti serbyanda. Maysa nga nagdindinamag nga nakikaysa ni San Damian ti Molokai. Daytoy Belgian nga padi misyonero. Di nakita na nga awan metten ti mga iwan kadagiti tattao nga agleprosi dita nga island, isla, sangka isla, di nga naipan na ornong aming agleprosi na pan nakipagbiag kadakwada, nakikaysa, aging gana nga naakaran, iti kitong, aging gana naakaran iti leprosi. Ni Apo Santa Maria, ni Mother Teresa, na pan di jay ka-squatteran, di jay nga nakipagbiag iti sidong, dagiti tattao, nga mawaw iti panagayat ti Dios, mawaw iti ayat ti padada nga tao, imparangarang na dayjay nga panangup iti waw, babaan ti panagbiag na nga simple, ken nagserbi iti sidong da, nakikaysa. Ni Gandhi, ti effort dagiti taga-India, gaputa adda dagiti mangitugtuggod ken maitugtuggod da, gapu iti nakapoy, ang bugar iti mangdidigra nga to nga klase dagiti tattao nagay ayuno nagbaag nagsapinla ang ti kasladaya per ti langana tano impakita naman ti pannakaikaysana kadagiti maikuskuspil ken tattao nga nababa tinapalalo nga natanok nga kasasaad na ken kinasirib na nakikaysa kadagiti tattao. Dayto iti punto nga nakikaysa ni Apo Isus kadatayo. Awan basol na. Nagparang nga managbasol inako na. Kasmetla da basol. Tapno na yung impakita na. Nung kasano imparangarang na, imparikna na. Nung kasano nga isuna kayat nalaunay. Ti makikaysa, iti karirik na tayo, iti kasasaad. Ti nakapimpiman nga kasasaad, iti managbasol. Dayta, tinaiparang, iti panagbunyag na. Talagang bawing ti kinasya sino akas Dios nakikaysa kada tayo nga managbasol. May kadwa ti daytoy nga inaramid ni Apo Isus parang na ti misyon na ti papanna panagipagbunyag ken panakikaysa kada tayo parang na nga ti misyon na ket mangisaknap tinaimbagdamag para ti panakaisalakan ti tao ken ti panakaikaro supapak, panakaikaro masupapakan kuma, dayjay ti misyon na imay. Ket na iplanon nga dayjay, nagbunyagan ng rugi, aging gana di nagtutok na tayo ken nagungar, inup na, inkaro na, sinaka na tayo. Iti dayta nga kinama nagbasol tayo. May sangakas kada tayo, inbagi na tayo. May sangakas kada tayo nga managbasol, nga awan ti basol na, inako na, inparang na, nga kasman lamay sa kadatay nga managbasol tapno iso tinaidaton nga pagsupapak
ken nagbalin ken nagbanag nga nakaisalakanan tayo. Na iparang nga isu ti matutuok nga adipen nga impadto ni Propeta Isaias. Ti matutuok nga adipen sagrapen ken sa kabaen na amin gapo iti ayaten. May katlo, nakita tayo nga iti daytoy nga ipapan na panagbunyag adda timek naglukat ti langit nangngegan sika ti anak ko adungdungwag unay maayayo ak unay ken ka napaseng kedan dayjay nga misyon dayjay nga kinasiasino ni Apo Isus nga imay nga nakikaysa napaseng kedan ala sinuportaran ti Ama ket naited ken kuana ti amin nakasapul na bimmaba ti Espiritu Santo ken kuana tapno iti kasta addaan iti bilag ken kabailan ken pannakabalin a mangisalakan kada tayo. May kapat daytoy ti kanito ti pangeddeng na Apo Isus nga mangrugin ti panagserbina ti ministrina kadagiti tattao naggrubwat ditan ininuten nga imparang na ti panggep ti Dios, ti plano ti Dios, ti kinasiasino ti Dios, ti panangilalaken panagayat. Nga dijay umuna nga may basa nang ngagantayo launay, ibagbaga ti Apo, babaen iti profeta nga saan nga kas iti panunot yo, ti panunot ko. Tanga iparparang na saan nga kas iti kababalin ko, ti kababalin nyo. At pinaseng kedan na launay, nga daytoy nga Dios nga umay kada tayo, ipakita na ti ayat na, ipakita na ti panangaywan na kada tayo. Daytoy nga Dios nga nangi parangarang ti kinalintag ken kinaimbag kada tayo. Ipakita na pasengkedan na ti adipen nga makaayayo, ti adipen nga imay, ti adipen nga mangtungpal iti plano na. Kastapay nga no makita tayon dagiti nga upat nga addang imay impakita ni Apo Isus ti kinasiasino imay nakikaysa kada tayo panggep ken misyon ken plano na umay tapno tungpalen ken ibanag na ti panangisalakan ti Ama. May katlo napasengkedan in parangarang ti Ama in mulog ti Espiritu Santo ken kuana kas kalapati titimeg ka nagkuna maayayo ak unay ken ti pangeddeng ken ti panagrubwaten ti ministry ni Apo Isus. Tallo nga banag kasano tay nga ibiyag umuna ti bunyag ni Jesus palagipan na tayo met iti bunyag tayo. Dayjay nga bunyag na, saan nga kas iti bunyag tayo? Dayjay nga bunyag nga aramid dagiti Hudyo idi, bunyag panagdalus panakapakawan ti basbasol. Ti bunyag tayo wen panakapakawan mo ti basol, tamapunas ti basol atawid, mapakawan ti basol atawid, maikat ti basol atawid. Ngam na ikapeng tayo, nagbalin tayo nga anak ti Dios, nagbalin tayo nga kameng ti iglesia tayo, na itedmet nga akem kada tayo, ti inakem ni Apo Isus. Tayo, imbag nga inawat tayo, imbag nga iranod tayo mat. Na ipaayan ti kinasiasino tayo, anak na tayo ti Diyos, inadaptar na tayo, inted na, inranod na ti kinadiyos na kada tayo. Itinagan ti panagtutog, ibapatay kan panaguar na po Isus, awatan tayo data nga sakramento ti bunyag, kamang na tayo ti bagina, ti iglesia na. Gabuta kamang na tayo ti iglesia na, nga ti obrada ti nga iglesia na, kat panangisalakan, dahil jay moten ti kang runaan nga obra tayo ti bukod tayo nga panakaisalakan ken ti panagmisyon tayo para ti panakaisalakan ti pada tayo nga tao napateg nga lagipen tayo dayta agtawid tayo iti imbag ti pananglagip tayo mapalagipan tayo ti annungan tayo mapalagipan tayo iti nakem ken plano ti Dios kada tayo kayat na nakem na manipud di pinarswa na tayo nga mapan tayo met gunodan ken sagrapen tayo met ti biag iti sidong na. May kadwa, ti bunyag nga inawat tayo, ti bunyag ni Jesus nga nakaamuan na ti misyon na, isumat dito ti misyon tayo. Sumagmamano, inem nga banbanag,
may panggap iti daytoy nga misyon. Gapo iti daytoy nga misyon, mariknatay kuma nga kankanayon ti kadda ni Apo Dios iti kaunggan tayo. Mariknayo metlaeng iti kaunggan tayo, ti kaunggan tayo ket templo ti Espiritu Santo. Kinaimbag ken nadyusan ti adda iti kaunggan tayo. No daduma pagarupen tayo nga gapo kadagiti kamalikan biddo tayo, dakes tayo. Ket intinukan ti panangipagarup tayo nga dakes tayo, isumo da ti kumleb tayo, nababaak, nanumuak, dakusak, kababaen. Ket pagarupen tayo nga nangato, ken nadadayaw na, diyan na baknang, diyan na pintas ti bado na, diyan na pintas ti rupa na, diyan na pintas ti mask na. Siyak na no mo. Ngam gayam, agpapada tay aming anak ni Apo Dios. Agpapada tay amin. Ore no sangato nila dati kwarta na may isang tao, ore na awan ti kwarta na may isang tao, agpapada tayo amin, nganak ni Apo Dios. Ore no di adal may isang tao, awan adal na, agpapada tayo nganak ni Apo Dios. Ore ubing, ore bakit, ada asawa na, awan asawa na, tupol ka na dangi po na agpapada tayo. Pagarupan tayo nga minadaduma, gaputa acolyte nga nakabarong, gaputa lector nga napintas tibado na nangat-ngato saan. Gaputa padi, nakabado tinagayad, nangat-ngato saan. Agpapada tayo nga anak ni Apo Dios. Ay ayaban na tayo amin nga agbiag ti kinasingpet. Pada. Problema, nadaduma, at nagiti mangipagarup nga nangat-ngato da. Datan delikado inangin. So ano nagnanta nga to sino ka? Oray pangatom ta timid mo. Tisaklang na po Diyos basit kalata. Basit. Ngam gapumat lang iti nga Diyos iso tinangaramid nga da dignidad ka nadadayo tayo. Karayon tayo ko mga marikna, dahi tanga kadda ni Apo Diyos. Dahi tati mangigawid, nga agaramid tayo iti dakes, agaramid tayo iti angamay kanatad. Agsipod, tati bagi tayo, templo, adda kararwa tayo. Dahi tanga kararwa, iso ti ladawan, iso ti nakiranudan tayo kina Apo Diyos. Dahi tanga kararwa saan nga matay, agnanayon. Ti bagi, ay kat agropsa, dumteng ti panawan nga agloom. So ano ubing ka pa yung nagtutuba kayo, nakaranting. Into na dumaan kan ang kakapsot. Nasakit ti sikat ko. Nga malangan mo nga dagitay ubing nga agtutubo pa ilang. Siyan ka nga matulungan mama, nasakit ti sikat ko. Piman, mabubingan ka pa ilang agaak ka nga senior citizen. Agmodulak, naktangan titingad ko. Nyamot. Kitam, datay amin, saan mo nga baga nga nakapsot ka, kapig-pig saam. Kada ito'y ti mangin palagip kada tayo, kada ito'y nga biyag, ti Espiritu Santo si bibiyag, ti Espiritu ti Diyos si bibiyag. Saan nga matay, agnanayon, may kadwa. Agbiag tay kuma, nga anak ti Diyos, iti panunot, iti aramid ken iti sao. At daytan no amirison tayon. Ti panagsasaok, dagiti aramid ko, dagiti panunot ko, ti kaunggan ti puso, anak-nak nga tani Apo Dios. Dayta, may katlo, masapol nga agbiag tayo nga kas templo ti Espiritu Santo. Kitaan tayo nga ti panagbiag tayo ket nalintag. Awan ti kinaolbod. Jay module sika tinagaramid. No binaonda ka nga mapan gumatang isoblem jay sople. Awan ti kinaulbod, kinasingpet, kinadalos. Dayta, tigaputa nagbunyag tayo. May kapat, masapul nga awaten tayo dagiti nasayaat nga padas, nga sagot ti Dios, sagot ti Ama, dalan ti kinasingpet, amin, nga napintas, nga nasayat, nga kapadasam tayo, insagot na. Nunat duman, dapat dagiti nadagsen ken narikot, suot, dagita ket tapno mang patibker,
ken mangdalus kadagiti adda iti biag tayo. Ken maudi nasken nga agdakkel tayo, dumoras tayo iti kinaasideg ken ni Apo Dios. Kasano ti gaget tayo ngagbaling nga naasideg kadagiti gagayem tayo, napaspasnek tayo pay kuma ngagbalin nga naasideg ken Apo Dios. Adday ta ka. Ti panang pampanunod tayo ti bunyag na Apo Isus kalagipon tayo met ti bunyag tayo. Chicken tayo nga chicken nga talaga. Ti biag tayo kas anak ti Dios nga nabunyagan. May katlo, agyaman tayo ken ni Apo Dios iti grasya ti bunyag tayo. Problema, amuyo ka din o kaano nga nagbunyag kayo, adday tan. Rambakan tayo ti birthday, pan nakaipas ngay tayo ditoy, binyana na tayo ni nanang tayo, ngam ti birthday tayo, hindi nagbalin tayo nga anak ti Dios, hindi nagbunyag tayo. Amom no kaano nga nagbunyag ka, day tan. Kadaya pa nagbunyag tayo, dayay nga aldaw pay, dua, hindi na yanak tayo, hindi nagbunyag tayo, adanagan ti santo iti dayta nga aldaw. Kadayta nga santo, iso ti maididiyay nga pagtuladan. Nabunyagan met, nakiranod met iti biyagan na Diyosan, nagbiag nga napudno iti bunyag na, nagbalin nga santo, nagbalin nga na santuan. Napatag, amuan tayo. Daya ati napatpatag nga rambakan. Iti nagbunyag ka. Ngam nairam tayo mat, gaputa kas lang nga nakamaterialistic biyag tayo, dibu. I am 18 years old, 18 blue, 18 roses, 18 boyfriends, 18. Hindi mo nakimisa. Nayig kumati nakapatpatag. Thank you, Lord. Agyaman kami Apo, iti sagot ti bunyag. Hanya nga tatibiyag tayo no santay nga naamamo ni Apo Isus, no saan nga naidanon. 500 years nga Kristiyano pa iti pagilyan tayo, babaan dahi nga bunyag, namamutay dahi nga Diyos. Insagot na tibiyag tayo, insagot na, amin ket sagot na, malipatan tayo no daduma. Ito kan feeling tayo, ako ang magaling, naggapungan niya, kukwa dayta, laingo dayta siya. Sagot ni Apo Dios, santay lipatan. No nalipatan tayo, iso dayay mayaw awan tayo, conforme to bubraan tayo, conforme to aramidin tayo. Kanahan tayo nga giyaman, so nga nakapinpintas nga, adalata, renewal of baptismal promises. Dagay mga agasawa, ibagbagak i-renew yo, dagay marriage vows, marital promises. Dagay tayo karkari. Numalipatan tayo ngamin, dagay tayo kari, tayo di nagbunyag tayo, dagay tayo nga mayo awan. Mamatiag ti Diyos Ama, dagay tayo nga ingkari tayo. Namaraswa ti langit, kinaga, pamati tayo dahi ta. Di Domingo, pabaruan tayo pa dahi ta nga pamati. Tamasken nga kanan tayo nga malagip ta, nagkapsot ti lagip tayo, manang lilipat tayo. Ure no ubing tayo pailaang, adakab kabaw tayon, no may panggap kanya po Diyos. Tinalaka tayo lang ang malaglagip, sakit tinakam, gura. Malagip mo pa'y, di pa utang. Di utang mo, ay nalipata mo, di pa. Di utang mo kininanang mo, nagsakripisyo, inyanak na ka. Gapulatan mo karup-rupan, imbagam nga adapted ka, agasem. Tam dagi di utang mo gina nagadua nga utang isungor nga pakawa dayay pakawanem met ti utang mi akas met pamakam ti utang dagi ti utang tay nga kinaimbag dagi ti rebeng na ko mga inaramid ti nakautang ak imbag ko mga inaramid ko mangkon aramid so nga utang ko nagkurangak nagkamtudak so dayay nakaadano nga kinaimbag nga ipapaina ngam nagkurangak iti insubad ko nga ayat insungbat ko nga ayat dayta ti panangibiyag tayo lagipan tayo ti bunyag nga inawat tayo ti pananglagip tayo ti nga bunyag nga inawat tayo anak na tayo ti Dios agtawid tayo ti langit masapul nga agbalin tayo nga napudno ti dayta nga identity ti bunyag palagipan na tayo ti misyon tayo laglagipon tayo nga templo na tayo ti Espiritu Santo, kanayon tayo kung mga marik na tayo nga kadda ni Apo Diyos, santay nga itulok, nga ti bagi tayo kat madadael, kat taeng templo ti Espiritu Santo,
Kanayon nga agyaman tayo kinapo Diyos iti grasya ti bunyag nga inawat tayo, tinted na nga pribilehiyo, tinted na nga dayaw ken dignidad kada tayo, ta nagbalin tayo nga anak na ken annungan tayo, misyon tayo nga iburay daytoy nga ayat na ken kinaimbag na. Dawdawatan tayo nga grasya, ngagbalin tayo nga napudno iti bunyag tayo. Mamatiak iti Diyos Ama, aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, mamatiak met ken Jesucristo, abugbugtong anak na ken Apo tayo, at imaw iti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, nagtutok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansay ti krus na tay ket naitanem, imulog tayan nagiti natay, nagungar ti may katlong aldaw, imulit sa dilangit ket situtugaw iti magkanawan ti Diyos Ama aman nakabalin amin, agapuntot sa diyay nga may mangukom kadagiti silibiyag ken kadagiti natay. Mamatiak meriti Espiritu Santo, patsek met ti Santang Iglesia Katolika, ti panagrinanod dagiti sa santo, ti panagkapakawan dagiti basbasol, ketadanto met panagungar ti bagi, ken biag ngagnanayon. Amen. Nabunyagan ni Apo Isus di Karayan Jordan, nagbalin tayo nga anak ti Dios, kararagan tayo dagiti amin na nabunyagan ken san pa yan nabunyagan, ti baon ti Dios ti Espiritu na tapno malulawagan ti pamati da. Apo itdem kadakam ti Espiritum kunatayo. Apo itdem kadakam. Para iti simbaan, agtalinaed kumati na pigsa pamati, ng runa ken ni Santo Papa Francisco, dagiti obispo ken papadi tababaen ti sa uken aramid, isurat ipagtuladan dagiti amin anabunyagan itinagan ni Apo Jesus. Kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritum. Para kadagiti amin na Kristiyano, iti sangalubungan taagnaed akanayon iti Espiritu Santo, kadakwada, tapno inaldaw ang mapabaru dagiti karida, idi nabunyagan da, kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritum. Para kadagiti amin ang mabunyagan ita ang aldaw, nangruna dagiti ubing, tababaen ti panulong dagiti naganak kadakwada, agtala na edda ngagnanayon iti grasya, ti panakabunyag da, kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritum. Para kada tayo amin nga adda ditoy, aramidan tayo kumaas siya ayat ken sipupudno, dagiti anungen tayo kas inkari tayo, di nabunyagan tayo, kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritum. Para kadagiti amin apimusayen, sapay kumatababaen ti panakabunyag da, maawat dan ti panakaisalakan ni Jesus, kumararag tayo iti Apo. Apo itdem kadakam ti Espiritum. Nailangitan nga ma patgam, nga agnanayon, ti pamatimi, padurasam, ken babaan ken Apo Isus, ken ti panakabunyag mi ti danom ken ti Espiritu, itdem kad ti panagdakkel mi ti biag ken kinasanto, gapu ken Kristo nga Apo mi. Amin o Apo, ngayon sagot mo, naman.
Di Santa Misa, idaton miken ka, denggen kadapo, araraw miken ka. Kumararag kayo kakabsat ko, tapno dagito'y daton tayo, makaayayo iti Diyos Ama, aman nakabalin amin. O Diyos nagparang, Diyos nga amami, rambakan mi ita, ti panangi pablaak mo, ani Kristo ti ayatem nga anak mo. Isuga po iti kaasina, binugwan na ti lubong, kadagiti basbasol na. Awatem kadi dagito'y daton mi, ket maikaysada iti sakripisyo ni Kristo, so agbiag kanagari, tagnanayon ngawan tinggana. Ti Apo adda kuma kada kayo, itagayo dagita puspusuyo. Agyaman tay iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay karikatrumbeng anong mikat pakaisalakanan mi, ada kami iti amin na tiyempo kandiso, agyaman kam ken kaapo, nasantuan nga ama man nakabalin katagdanay na Dios, tababaan tay panagbunyag ni Kristo ijay karayan Hordan, impatuldom ti baro apan nakabugo ti kararwa, babaan tay timak ang nagapot sa dilangit, insuro na kami tapno patyan mi ati anak mo, pudno ang nakipagbiag kadagiti tattao. Babaan mo tayo ulog ken kuana ti Espiritu Santo iti kita ti kasla kalapati, impakaamumon kada kami, alinanaam iti lana ti ragsak ni Kristo nga adipon mo, karimbaon mo amang ikas kasaba ti Ebanghelyo, kadagiti na kurapay. Magkidanggay kami kadagiti bilag ti langit, dito'y daga ikantami dagiti pakaydayawam, ti di agsarday kunami. Santo, Santo, Santo ti Apo, a Dios dagiti amin aparswa, ti langit ken daga napnuda, iti pakaydayawam. Husana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo, husana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka kinasantos, ikatigubuayan, ti amin na kinasanto. Dawatan mi nga ipay mo, ta Espiritum, amang pasanto, karagita daton, tapno pagbalinam, katipay mo ida kada kami, abagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu di sakbay, ayawat na si ayat ti bagina, tapno agtutuok, nangalay ti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na saninted, kadagiti disipulos na kat kinanana, halangin nyo kat mangan kay amin iti daytoy, kadaytoy ti bagik, so mayawat to amay paay kada kayo. Kastama da kalpasan dedi panang rabida, nangala iti kalis, nagyaman manen ken ka, sanainted kadagiti disipulos na ket kinanana, halaan nyo ket uminom kay amin iti daytoy, tarayto iti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanatulag, iso may buyat to may pay kada kayo, ken iti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbason, aramidin nyo daytoy, o pangilaglagi piyo kaniya. Ti misteryo ti pamati,
tunggal iti daytoy, at tinapay mangan kami, ken iti daytoy, akalis uminom kami, iparangarang mi, ti ipapatay mo, o Apo agingga iti yaay mo. Iti panangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo. Idaton mi ken kaapo, ti tinapay ti biag, ken ti kalis ti panakaisalakan. Agyaman kami, tamay kari kami nga da dito'y saklang mo, kadag serbi kami ken ka. Dawatan mi Apo, tadakam amakiranod, iti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pa Apo ti Iglesiam iti isang alubungan, parayrayam ti ayat na anadyusan. Laglagi po ni Francisco a Santo Papa mi, ni Marlong Obispo mi ken amin a papadi. Laglagi po amin a pimusayan, awatam ida iti sidong mo apakitaan daken ka. Ipay mo met takaasim kada kami. Maikari kami kumaamin iti biag ngagnanayon. Ken makiranod kami kanang gasatan a Birhen Maria nga ina ti Dios, ken nagasat nga Jose nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol kan sa santo a nakapudno a nagserbi ken ka, makikadkadwakam tukad met kadakwada, a mangitantanok kan mangidaydayaw ken ka, gapu ken Jesucristo nga anak mo, gapu ken Kristo sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken kaman nakabalin nga Ama, dami nadayaw ken gloria, itagnanayon ngawan tinggana. Kas may sa a familia, awagan tay ti Dios, kasinsuro ni Apo Jesus. Amami nga dat sa dilangit, madaydayaw kumatinagan mo, dumteng kuma ti pagaryam, matungpal kuma tinakam mo, diti daga akas sa dilangit. Idem kadakam ti aldaw itoy, ti kanen mi ti patinayon ngaldaw, pakawanam dagiti utang mi akasmet pamakawan mi, ti utang dagiti mautang kada kami. Di nakambaybayan nga manugod iti sulisog, isalakan na kamket iti dakes. Isalakan na kami Apo iti amin na pagdaksan, idem si ayat ti kapyam kada kami. Babaan ti tulong taas si may lisikam kumay ti basol, ket may kanawa kami ti amin ariribok, kabayatan nga rurayan mi tiramnamaan mi ang kinagasat, ti yain ni Jesucristo anang isalakan kada kami. Apo Isus kinunam kadagiti apostoles kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga gapukanyak ti tedko kada kayo, sana rigiti basol mi ti kitam no rigiti pamati ti Iglesiam, kadikas mayanur ti di pagayatam, ipay mo si ti kapyakan panagkaykaysa, si kang agbiag kanagari, tagnan ngawan tinggana. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangadda kada kayo. Ipayo ti kablao ti kapya iti maysa ken maysa kada kayo. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan na kami. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, kaasyan. Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, itdem kadakam ti kapya. Kakabsat ko at ni Apo Isus, ti Kordero ti Dios ang mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat ti anayaban iti padayana. Apo jak may karing o may kanya, medimay salasaw mapaimbagton ti kararo.
Siksika o Apo, iti awat, kinakapsut mi, panakapakawan. Biyaya ti Diyos, hintay rambaka, grasya na asago, pagraramana, ay sutibya, aminagapwa, rigat kenam, ay Diyos pagkamangan. Kumararag tayo. Apo da ka man nataraunan, itinasanto na parabor mo, dawatan mi nga ramidam kad takaasim, nga ipapuso mi adenggan, tibugbugtong anak mo, iti kas na pudno ang managanan kami, kad napaipaiso kami ng anak mo, gapuken Kristo nga apo mi. Agtugaw, ada ti panaglipasan, ti panawan, ti Paskwa, pagyamanan tay amin, ti gaget, ken pasnekyo, nga nang ramrambak, iti baet, ti pandemya, ti suyo, ti kinasiglat na, ta nagidanon da pa iti inkabil dito nga Christmas villages, dagiti nakadado nga nakipaset nga taga pinipin kan taga-suyo nga agtutubo, kastamat ti Weste, poblasyon nga oray misa, ti anticipated, basta isuda ti mangidaulo, nakaadado tayo nga makimisa, nasiglat na kita nga taga-Weste, tultuloy kumatipasnak, kan gagatda, poblasyon Weste, ang suda ti umun-una, no kaaduan ti panakipaset, dito'y anticipated mass. Kastamat, dagiti dadumapay nga ka-cluster tayo.
ti Pilar, ti Lasod, ti so dagitan, ti Norte, Poblasyon Norte, Poblasyon Este. Biyagan tayo, taano napinpintas ti ganay-gay, kan panakipaset na, daytoy, nga misang anticipated, nga bali nga, da kayo nga agtutubo, kat umay kayo tumanan, iti rajay dakkel nga, grupo ti agtutubo, iti 9:30, nga da kayo mutla ti mangpunpunno, ngam daytoy, ti ayan ti batang tayo, so nga biyagan niyo, kitaan niyo ta, idauluan niyo nga nasiat ti panagkanta, nagiti nakitak nga dailumlumeng na nga talento na nga gitara, kada agtukar iti piano, kada organ, ket ipaayo. Praktisyon ko niya na siya at dagita panagbasa, basta nga dakes dagita maserox nga pagbasaan nga pagpraktisan, ngam nagbasa kay dito nga may pakdaaran, dayjay na santuan nga libro ti mausaran. Haanin nga dagijay Xerox, dagijay libro nga mismo, dagita Xerox, dagita picture na, jay cellphone, pagpraktisan tayo, tunggal may pakdaaran, mismo nga libro ti sao ti Dios ti aramatan tayon. Ipaspas nagtaypay, da kay nga cluster no agtitipon kayo, lalo da kay nga agtutubo, aket umadado ti makipaset kan mangilungalong. Irugitay pa yan, nga dagiti nanakam kan nataengan nga agtutubo, tumulong kayo nga agaktibo, agbaling nga makipaset. Giyaman tayo ti panang bayabay kada kayo, dagiti naganak kada kayo, dagiti dadauloyo. Into no bigat, para iti okasyon, into no Domingo, fiesta ni Apo Santo Niño, dagiti ti talaga nga extension ti Christmas di Pilipinas, tati may kaalo nga Domingo, fiesta ni Apo Santo Niño Jesus, lagip ngamin daytoy, ita iso ti intedda impaimada nga imahen, idi imayda Magellan, impaimada kadaraha humabon ken ni King Juana, so daytan ti lagipen nga di nga nalipipatan ng data, imahen na Apo Santo Niño de Praga. Ketunggal maikatlo, special permission iti Pilipinas, inted ti Vatican, rambakan tayo dayta nga fiesta ni Apo Santo Niño. So nga the meeting into nabigat, dang iti officers, iti Barangay Pastoral Council, Presidente, Vice President, Treasurer, Secretary, Auditor, malpas ti third mass, ditoy, parokya tayo, into nabigat, dahi tati, tratarandakan dayay, panakaipasyar ti ni Jesus nga maladaga, ken dayay ramrambak ti ermanito, ermanita nga aramiden tayon to dayay besalan. Ngam, follow surutan ti lata. Digiti andurutan ti face mask, kada pugsin, kada distancing. Tinobena ken Apo Santo Niño nang rugi di utso, adan total lungal daw nga panagdadagop tayo di besalan, 14, 15, 16, 3 duo ti misa ken karkararag sadyay. Tinobena ken ni Apo Caridad, inaramit nga 3 duo, dito no 12 ti fiestana, ket daytoy nanipod ta bigat 9, 10, 11 tunggalag sapa karkararag iti 3 duo. Makipaset tayo adda annungan ti tunggal maysa nga makipaset. Dagiti agkakasar adda agkasar ito no 16 ti Enero, Christopher Ramos ti Gobernador kan Irene Cadorna nga taga Pangasinan, ni Celso Cabreros taga Bambantarlac, asawana ni Susana Biserra nga taga Sidawan ito no 27 ti Enero, Melvin Sibulburo nga taga-gobernador ti asawana ni Ronet Morales nga taga-gobernador ti Matlaang. Ito na 28 ti Enero. Pimusay ni Felicitas Gieb nga taga-Bayuga Weste. Idaw-dawatan tayo. Maitabon ito no 13. Manidayo ti Apo, agtultuloy ti reget kan regtayo. Kantay ti may nga tupak, dagiti Poblasyon Weste. Maysa. Nagdadaal ti mathematics dan, idi agmud module dan. Isulaitan. Very good. Ti Apo adda kumakada kayo. Bendisyonan na kayo ti manakabalin na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Naidato ng ti misa, tayo itayat, ken kapya ti Apo. Apo Caridad taklinan, il-ilima kay lukwan, kibinen
ken nakam nga ipan ken Kararag ken Apo Santo Kristo. Pagtuyak o naimbag ken nasamit unay a Jesus ko. Asi papakurang nga krukbab itinadyusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko, tinabiyag apan nakarik na, iti pamati, iti nanama, ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Adyak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutektekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak, binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Indaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami, kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, sika ti agnanayon amang ibabait kada kami. Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kaya tituloy mo iti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padimi, awatem ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dadungeg si papasnek iti saom, ken ti paypayso mi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapan ti nalangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagipyo kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnama mi ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo o Kristo, agrago kami ti panagungar mo,
segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong isu ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma mangikod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.